Lok Sabha chongmarini swkang BJP mothani thairok swlaijak baikha, tei tabuk hasteni BJP mothao bo swlaimung khlaijakmanirok nukjakha. Lok Sabha chongmarini kokno bokhorogo tonwino Tripura hasteni mothano bo kaham khe kuchugo karanani nai tongkha BJP bodolsong. Mothano teibo phan rwnani bagwi tabukno BJP bodolni bisingo swlaimung khlaijakha. BJP ni haste committee o kwtal kaichi chukuni thai swlaijakha tei morchani achukphangni thaio khorok sinini thaibo swlaijakmanirok nukjakha. Bisi kwtal phaikheno Lok Sabha chongmari tei a Lok Sabha chongmarini kokno muitu tonwino BJP bodolno teibo phan rwnani bagwi naigwi tongkha bodolsong. Tei aboni bagwino swlaimung tubujakha hwnwi sawi mankha. Chasalo kwtal committee ni mung phologwi rwkha Pradesh BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, aro o Pradesh achukphang Doctor Ashok Singha, Bimal Chakma, Subal Bhowmik, Tapas Bhattacharya, Papia Dutta tei Patal Kanya Jamatia ni mung tongo. A list o mung kwrwi Rebati Mohan Das, bini thai rwjakha Subal Bhowmik ni mung. Abono karwi bo Pradesh tangphangni thaio MLA Bhagavan Das, Amit Rakhi tei Bipin Debbarma a khoroktham thai mankha. Abo kahai kheno Pradesh tangphangni thaio Tapas Majumdar, David Debbarma, Ratan Ghosh, Mousumi Das, Bhumika Nandan Reang tei Ajanta Bhattacharjee thai mankha. A thaio no Pradesh ni treasurer wngwi thai mankha Nagadhiraj Datta tei Mrinal Kanti Nath. Mohila Morcha Pradesh achukphangjwkni thai mankha Mimi Majumdar, Yuva Morcha ni Pradesh achukphangni thai mankha MLA Sushanta Das. Abo kahai kheno SC Morcha Pradesh achukphangni thai mankha Arvind Das. Janajati Morcha Pradesh achukphang wngkha Porimol Debbarma. OBC Morcha Pradesh achukphangjwk wngkha Molina Debnath. Kisan Morcha ni Pradesh achukphang wngkha Pradip Baran Roy tei Minority Morcha ni Pradesh achukphang thai mankha Bilal Mia. Bureau Report, Kokkhorang.